Wow, lihat teman-teman. Ada tumpukan benda-benda yang kotor berlumpur. Widih, sangat kotor dan berlumpur. Oke teman-teman, ayo kita kumpulin ke dalam keranjang ya. Nanti kita cuci bersih. Wow, hewan apa ini? Wadidaw, seperti burung. Hewan sapi sepertinya. Wah, gokil sih. Mantap. Kelinci sepertinya. Keren teman-teman. Wadidaw. Ayam juga ada ya. Mantap sekali. Widih. Nah, ada satu lagi. Oke teman-teman, semuanya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini seekor kelinci. Gokil sih. Kita lanjutin lagi ya. Wih, sapi teman-teman. Mantap. Nah, selanjutnya kita bersihkan hewan ini. Wadidaw, wadidaw, sudah bersih. Seekor hewan gajah. Mantap. Nah, burung apa ini? Wadidaw, seekor burung tinju. Piccio piccio picchio il piccione, piccio piccio picchio il piccione. Gokil sih. Selanjutnya yang ini teman-teman. Wihihi, seekor macan tutul. Amazing. Wow, kira-kira ini hewan apa teman-teman? Muncullah seekor zebra. Mantap sekali. Kita taruh sini ya teman-teman. Nah, seekor unta. Kita bersihkan yang besar satu lagi teman-teman. Wadidaw, ada seekor singa. Mantap. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, hewan jerapah. Gokil sih. Kira-kira ini hewan apa teman-teman? Wadidaw, Stegosaurus. Hewan purba. Kita bersihkan yang ini. Wow, seekor kerbau. Mantap teman-teman. Kita lanjut lagi ya.
Wehehe, ada ayam. Keren teman-teman. Kita bersihkan benda ini. Widih, ada palutor. Oke, ayo kita lanjut lagi. Muncullah lumba-lumba. Sekarang yang ini ya. Seekor sapi lucu. Oke teman-teman, kita bersihkan yang ini. Wow, ayam. Mantap sekali. Yang ini gajah mamut. Mantap sekali. Wadidaw, gajah Sumatera. Seekor kanguru. Oke teman-teman, sekarang ini ya. Ikan paus. Oke teman-teman, ayo kita lanjut lagi. Penguin. Hewan lucu ini. Muncullah harimau. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi ya. Langsung keluar seekor ular. Mantap sih. Wow, hewan apa ini? Muncullah buaya. Oke, bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, wadidaw, yang ini seekor anjing laut. Nice. Kumbang. Ada yang kecil satu lagi teman-teman. Wow, muncullah ikan paus. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Terima kasih untuk kalian semua yang sudah menonton.